Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, silahkan buka lampiran hari Rabu ya. Bunda sudah lampirkan satu bungkus kecap, satu buah jeruk nipis. Hari ini kita akan membuat perpaduan antara jeruk nipis dan kecap. Pencampuran dua bahan ini bisa menghasilkan obat, yaitu untuk mengobati gejala batuk ringan. Yuk, sekarang anak-anak silahkan ambil wadah atau mangkuknya. Nah, sebelum jeruk ini diperas, anak-anak silahkan dibuat seperti ini supaya nanti airnya itu keluar semua. Setelah itu seperti ini. Setelah itu diperas, boleh langsung diperas ke dalam mangkuk, atau kalau anak-anak punya alat untuk memerasnya, boleh pakai alat. Alatnya seperti ini, anak-anak silakan tinggal peras. Nah, kalau sudah diperas seperti ini, tuh kan banyak airnya yang keluar. Nah, lalu dicampurkan kecapnya secukupnya ya. Diaduk-aduk. Ya, hasilnya seperti ini. Ini adalah perpaduan antara jeruk nipis dan kecap. Nah, dua bahan ini bisa meringankan gejala batuk ringan. Karena kecap itu bisa menetralisir kandungan asam yang terdapat dalam jeruk nipis ya. Nanti jika anak-anak batuk, jangan takut-takut untuk mencoba ramuan tradisional ini secara alami ya. Terima kasih anak-anak, silakan mencoba. Assalamualaikum.